Дорогой республика Сюринсон-Нарын Тюмен Тахарын күнтен-күн информационный берин берин Алексей Семенов Итабын маңнай кылгыстык беребит Сюрин Чахаттан. Коронавирус тарганитын боксуга туылан мытка чақтыр мерелер сыя хүллен елдер ол бұхтын культура делерген икенне кино театрдыргар салалар аңары бұл бакка аны хэттуын без бірген толықтыра. Мусустар 2 күнігер болжоғын енне колыстағыңа бұйбардачылар төрдін төз селай жүрбәетті сотай бірген әрелерін ұлбыт Евгений Григорьев Джокуске аға бағалығын үрдік солоту әркейлер өрілі ақсері тома болды. Джокусе қораттағы оқылып, ұстағын, чесіпіден оны соғысқынан тұтығы. Кейі оны гражданин бірағын, көмірін түріктем оны қырыстым. Нұрылқа тұрғаста, конституционный тұтылық құты. Оңғырып бағаларға сүйіктерелі бет, әбәхенестер үйдеу соғастақтық толырым дейді, мәккейді бет. Бұл иттан соппар бұрабы неген экзамен қамылта білді олар итті. Бұстан бұрабы бұл аспенелі олар елігіне ол маршрут барды, бұл 200 үстен. Олар маршрутын ғадатшы бұл, бұл бұл неделі әкілін олар бұл бұрабыла өлген тұн пақа білігі қалаға тұрып бұл. Түрінден экзамен тұттар ашылар темір көліні етігі бүдір елдер. Онан практика түн көрі күтатыға. Нагочаракка Анис Бакка жеттен олорон эре огону бастыгы класска суруттары ан бастыгытын олоктонно. Бугуну кирдин агайык мүтөгөр толордун ыттын бүттү. Онтон ыраатта улак албыра Джон Мустан чүдлө школа тагыр хонон. Заявка берер күндө туганна портал каргы суук билелете дуа. Быйыл бир келим экзамени туттар ачыларга кеккелер ийлер күйдөнлөр. Февраль март айтан хагалан индивидуалдуу уна групповой консультациялары терияхи жабыт. Экзаменге білімнені сағаланына. Йоқтырын ұтағынтарды бұл аннаматақ нәлектергер саңақтан онына ғағы қол боқтыра. Жүндай жүрдіне ғаз заводын тұтан. Бұл рахытар, магистральный ғазапроводтан рахытар нәлектері қабат ғаз тағын өлетіне тұқтақ бұл. Энергетиктер саас күтібіктерін оны бұйыл ғысыл ғаққанның нәлектерге ғаз жетіме тапдылды. Мусустар ұйпастығы өрөбілдергер бұлтшот күнін мәледі бейд. Республика бұтығыр ұчокка тұрбұт бұлтшоттар бұт үстің үшеттан тақсалар ұжы. Бұл ақуатнеше билеттер жомбұт. Саасқы күзқа тоғылар елер кейділер, онына бұлтқа сыянақ етілерге экология оны айылға ресурсалар министері сол биатшы құрыдады. Қару өлігарары үхігі білімдені номно сағаланына. Қаңытарды аны бұйыл құртопы семеті республика өтінен дейбеді. Онын бұлырын 500 тоннан әрі қалып болақтына бұйыл 4 тоннан әрі семе құртопы ағалықта. Республикаға бұйылғы сезонға 4 гектарға көхмасыны ғықтырай. Былырын бачаларға едемерді ғыры сабақ алыян дойды президент Владимир Путин бір үйда карантин туғынан білдер бітігер бары дағаны қайда болу өтті әдіс бүппет. Чөкөсі мәр тәйтті ден дұрағай рәті бітігер тұта қатамыда. Әдебен былырын өші мұсыстар үй саңата кейін көрікі бәлін ауыр ұлсаға масына сұбылу бата. Ты сұғыс намыра бұқыдылады. Ол кәмінгі бағар. Қандары рақ нәлектерге олық жағақ қол күтуқ сұйылы тұрбыт болағына. Дүкізгегі жон бары кәреті желеріттен бүкпаққа тәлгелеріттен тәйбәкке чөкі олар бұттыра. Бұ кәмінгі аңдой дөрінден төтінші сүйістердің 9 кейі қорона қамсығар қаптар бұта, ол егер COVID-19 вирус Россия 601 олықтауын сұты бұта. Әдінтен 11 үрі хақ сағы сергер бара. Бұ кәнінтен вирус қайдақ құрдықтүргенік жонтон жонға сұсты бұтын бары білебі дөй дөбет, онтон білігін балығыңа атын олық жаға құрып күлі тегіне әнерер, бәлдетер Россияғара ковиді ұтары бүгі әмін күрлерген анто бұлан тағардылар. Ол күрдік түйерт атақтағы доғыттыр бұдың қаражайттан бүгір солы Россияттың ұраты қандыңда сударыстыға толқұйду да ұлса дәлік. Антон, коронавирус тарганитын боксуга туғыламытқа чықтыр мерелер сыя өхілләне хәлләр, кейі өреуғын сағы сергереме өрі қаптайыр чинчеленне. Эдінтен сеттерін қа чықтағына чатар туғынан саңа яқы Илдархан Айсен Николай Филипп аттата.
ол бұхытнан культура жерлергер итенне кине театрдаргар салалар аңара бол баканы хэттуым без бірігіннан толықтыра. Апшесіне ағылығы терьерсіддерге онна брағынегі итар жерлерге остуылары 2 метрі тейтчі тұрары болақтарына, аны балтыра метрі ғадері көңілленді. Оны өтенге бістақ онна вақтаннан үліға барачылар өзкөтін әрді ковидінен үлдебіт, онна корона жағын ұтары бүгіні үлбіт болақтарына анализі тұттар баттар, онна өйейдан қарантыңы олар баттар. Етігін амбаран аралжытар, сыннятар, түйінгі клубтар, онна караоке салалары итені аты верген кейінергер үлелер итені қабанынақ тәрілтелер үлелері мұсыстар отыт күнігер дересін бір қачықтанар. 6-15-тартан ағасы астақтар, онна олықсы бүтгірілақ жон әлбәқтім сүйлі әсіптен тейтчі бүтчім сылжықтақтар. Салгы беревитигер уйха бүліттен бір еделағын Василина Федотова қолбағыр, Василина Дороба, әтен ағарбызым күрдік республика үрдінен қачықтыр мерелер сүйе төлірен әрелер, онын әйгіл ұскутығарме лаппас әрге сүйтақсан әрер болуқта. Білінгі балығыне білігін әреңді? Алексей Дороба оттон бүгінгі күнге бұл ұстағы сұхал штабы елінер бітінен, 2 тұғыншы сүйтбі 1 сылғы өктенен баран, ұлы сүйтінен барыта 300 кейі COVID-19 ұрынан сұтылып да білдер. Кімдер әтенген тенен білеген сүйіз бұрыған өтер бүттері. Бұ инфекционный салаға оның обсерваторға білген бір дағаны кейі суық, онтон 100 кейі жетігер бейін изоляциялағынға олар-олылар. Маны сергеттін бұ ұлыс бұтығар иккеті тәқтөрюен COVID-19 ғырыны ұтары вакцина кәлбіте барта тұғанчы сүйіз ағуын доза, маны лоқты ақтар бартын икке кампанияны ұлан бітер біттірі, онтон кәлер неделяға әбі өсі 200 дозаны күйтелер. Алды олардан білінгі сағасқы кәңгі сәрәмет ордық болы. Әтергі де сағасқы қалылан албын, ол бұғытынан жон сұйға қалты тұттаран тұмулы үрелдер әйеға қайдағай. Атын бұл күлін тұтарайға барда түйордан кейі ұлғы сүрдінен бұл күйемей ғырытынан оның тұмуынан ғалжыбыта білілер. Ұлғы егер отуд бірі оғы бұл әпейт боруғы аспатын бұғытынан оттан өйірақ тәрілтелері осқолалар, ұхуянлар бары оттан кәменен үлелі тұралылар. Антон, культура, спорт тәрілтелері оғыны жарқтыр кейінер білейін қайдақ өлелілері? Культура екетігер кейдіққа бұл Илтарханука ғағаролу ғұран бұл культура жейлері әйтені кейіні театра салытын сәттуын 5 бүрген көрәтшінден толыран үлелі тұрар, оның күралан бұл кенсердер, арастыр әйіндер барар болуынлар, бұл өркемге қайтарын ұлар бұл жон сәрге олуға білді сәрге қсейді. Маны сәргеттен сасқы гастроллар сағалан бұттыра, маны эстрада артыстары кәленнер ме гастроллан, ұлан, тойан баралылар. Кімдерге тон бір сүрін ердебілі бар бұл гастроллы кәләтші қаятыр дағаны COVID-19 ғыры ұтары бұғыны ұлбұт болуқ тақтен. Оттан спорт әйкетігер кердіққа тұқ бар спортивны объекттері мүлелерін сағала бұттыра, оның жон сәрге спортынан жарыттанар, оны көріқтегілерге дағыны тон күйіскі бәлімненелілер. Маны тағанан әбінен текпін бағара бұн, оттан олықты оқтыр бейіні қарыстанар сұлтан масканы кәтері тоқтоп бұттыр, сәрінелілер, сәрбінелілер. Алексей. Василина Хиднерингин, мақтанабын. Бұ ағын әріне дейлі долғыр жүкізгі көрікі пікке дейлі күн үліндтен көрейен сағарға сарғыласандарын еніттен сәргәқтік сағалан бұта. Ол күдің жүкізгі көріті кәлер сұлларға кем үйлән сағалан салайы, тәтімнәқтік ініндегі қамтары ден үйті құруя күлін тұтыр үлбет оғыз күні үйнер түйінгер дұрғанын оқтық телек өтті. Ол әбетер үлін келін түсіуілі бұйбар қампанетін бұғарар бетегер бастығытын Евгений Григорьев үктемітек керек әпсән болан тарғамыда. Корот мерін үрдік солотын иген келсіпет кандидаттардан жокускай олықтауқтыра әдер салайшыны ордордылар үләні қамнағы күйілді. Сағасырын тұллар тұтаға әргер кейіне үйінен тәлген ихергер сүрағынан бұрынан күхілі ден мастас күрдік әрінілер. Оның үс-үстігінші кейі сөбілен төлбәлір, қоту сертәбәр сүрағын дерен историетігер өссі бір ұрас ес арылынна. Жа оны туқтуынан оны қайдақ бойшарынан сұрылылара саңа салаттатан бұғатшы тұлықтақ болу. Әйіл, сақа сергер 2 ұлақан солталақ бәле кәртік жөрелігер. Сақаптан 10-метті төріттен бітті лоб күрдік сүйіз сұла беруе болар. Оның тәңе жүкізге көріт 390 сағын толар. Туймада кейін нелемен маңылақ тұнтығыр түстен бітті көріт кейі кәреті табылынағына сетейілен нағынна үйерен сәге ер сұрық күн сонниер қарастар санағалырар. Оның тәңе түйінілан күйі суға бенен енден декерді әқтік
жулурияр. Жону бартын корат аға бағылға үйнен, тәйінен, үйен керден берер үрдігіп бетінестақ. Этергілі күн серін көрбіт әхақай оғытыттан сағалан, астыбі батақтақ, арма күджаға ғыртия қайда ғылырыры, туық күхілғалаға барыта жоғызкай бағылғын сандығар сүктерелер. Дидия Бевата Тутулуна, Келенкур Гушу Бай, Хеннилан, Плошеттер, Дельбехтер, он на манна хиддер, хирель бете, Диви Курдук. Он на манна хайдер, Турор Гарбара. Квартал Голорова, не надо давать имена, это квартал, где кичу отдыхать хайдер воллар, с носа им турган барар воллар. А там дай дуга квартал, там тох, тай тяга хесу, уши, бай, архитектурный, тутулах, и на хачу сайдулах, квартал Булом Барара. У себя был раз, когда Евгений Григорьев, Юрдик Сенаттан, Республика Кин Куаратын, Джонун Сергетин Тугар, Барық Иқпын Уран Туран Улелем, Транспарт, Солон Руга, Харбат, Джетін Охтоқ Турки Хүрге, Куарат Архитектуратын Сайынларыға Элбақ Сел Сорук Барын Этті. Джокуске Уйнер Үрдюр Кен Солон Урсомден, Бегетик Антағайда, Джорот Үмсюге Саңа Салайчыға Республика Кин Куаратын Ағабахалыға Болбытын Тоғылыр Дастабырыңяны, Оны тәңе жүгізгай корот күліхін тұттардылар, әппетті ағылайны сүрін нүйрін кәрәлер ұтық бәлені кәтәрттілер. Российская Федерация Конституциятын, Сахар Республикатын төрі тұқуынын Конституциятын, Российская Федерация онына Сахар Республикатын соқуынларын, жүгізгай корот кораттағы округ ұстабын, Чеспинен онна соғышпынан тұтығу. Кеге онна гражданин бұрабын. Көңгірін түктем онна қырыстым. Нұрғылқа тұрғаста конституционный тұтылық тұтым. Округ бағалығыға сүйіктерілі бет, әбәхен істері өте соғастақтық толырым дед мәктеребін. Әйгіне дәлет үміктерін тағырыр күнтен күн берені көріғат білген қылғас реклама тоқтан баран, беребеді кесе ағығар, сопар бұрабығар экзамені тұту ұлар еларын, онына атын осынларға тоқтан ағық біт каналғыттан дейме. Әйгін әделеті мүктерін тағырыр күнтен күн берені көріғыт берені Алексей Семенов ұйдабын. Бұйылғы сыл төрдіс егер үктенді бет. Оны күтірі олы қара салатығыр кәкке олар екілді. Бір ондық сүйрен ағам сақсты ақтары бердір. Ол күрдің мұсыстартан үс сылы төт бұрығынды әтей үрдәбіт пенсионыл ұқтыры. Әнегінен ұйдағы төлебір ортатынан 10-тығынша мүхәк ағу өні сол көбай болды. Әме бұл үйттен үстеріттен сәттелерге дері сағысты ақтырып бүттер пособияға әбей ақтары туынан сайыбылынеры сұры еқтарын әме сөп. Саңайға әргенгі сығыннан бір абылы лоқтанына қолы бұр пейбені онына күрі бұрығынна ақ етендер ұтақтары анал бәленінен тағаран көріқтірі. Бұр обылыр түйімеғе кетенте жүрбек кесіл атыр Салғы табақсыздарға бірді соғылар ене білігінәре, мұсыздар бастығы күнттен табақ алын сыынатын туынан соқуын күйгер келді. Ол әбеттер самай намығық сыыны бұғылында да, ол онтон чәпчектегі табағы атылығы соқтыра. Бұл саңа бұр абылы бір мәкі жалдықтан тәйен, жон чеген боларғар туыланна. Масынаны ұйталарығар бұрап ұлар бағалақтар экзаменге бүдірі бәкке бастықы қолын ұттан тұттаралары әлбәбет. Бұтығынан Россия Изделіға Министерстветтен солға сәріқті ақ болыны қатер сала экзамені тұтар әдде сала әсіпті білінер. Маңды көрдірі автоосколаларға кечайын күғылан өретелерін тұғылыр ден бәлетер.
Илан Кореха, кита анах тургутуну тутарачилар, оту тағыз біргеннара теорияны бұкатын ғырға паттыра бит. Олон нұгар масынаны ұйтан көрддерер түйімеқа келен мәлиян тақсалар. Төрт кейттен бейлері темір көліне сатабылақтық сүйірдер үскей кайбаққа үсі жарықтанырғар тиер. Бейл үксін итінтен да болу. Бұйттан соппар бұрабын иін экзамен қамыты білді олар еді. Сүрінден практика өттін көрі күтатты. Саңа ирдебилдер қайда болуқтарын коллегам Иван Яковлев кейін корат үлелер автосколалардан бейдестергер тиен саңа тұргытуыны түз бейді бұру балан күрді. Кебей сегін көліктен түрітті Владимир Кривошапкин 90-ютын соппар бұрабынылар автошколаға өрінер. Кенін омно теорияты нетені анал бұлағаққаға масынаны сүрден тұргутуға аспыд. Сотору кемінен қорыт ұлыстатығар тақсан кебедеді инспектор Гартимир көліні ұйтар сатабылығын көрдіруға. Бастан бұрабылы бұл аспенелі олары елігіна ол маршрут барды, басы екі сөйістен. Олары маршрутын хаджатчы Урукусыларға практическай сұрудағы кеті хүмәққа ара-ара рәбет болақтарына мұзыстар маңнаги күн өттен барыта бейір болылам. Ола бәтір автодронға тенне корат ұлысаларғыр ұйтар тұргутықтары қол бағытылар. Өсті ұрут әрде білімнен метхайзқаларынан экзамені тұттарар болаққа білеген атын инспектор әппетінен әрі аянлықтыра. Корат оғытуғар қолабыр бұл кораты бәйте білер болла, бұл үс маршрутынан кені қая бағар. Қанына ұңа барарын, қанына қанғас, қанына разворот оңырырын білдіңі тұттырарға шепчегеді. Тылын ақсын техникалақ кейіл бір. Статистика түрінден темір көлі қарсы хиты сол сақылы сүрінден қорат егер тақсыр. Маныға сопар бұрабын тұттырачылар жын ұсловияны түрінден қанырынан білдіңдер ден саңа бұрабыланы келерділер. Любой хатабак кейгенінерігер бейхен ағыс жас. Де, мировой статистика терінен, бейте әтінен қанынынан ағын бейді хопыр болар. Ол права ұлғыден әтергіділі еға достып әрі берер. Топпар бұрабын тұттарыға кербет саңа олары үтіе дәмі көді үріттәғ. Ұрыққысыларға курсан, Сопар удостоверениетін ұлар тұғығар қасамай неделетін барыз болуғына білігін саңа бұрабыла кейрен курсан теориятын практическа жарғын бір әрі күн егер барытын тұттарын сөп. Онын сол бұрабылатын 5 тарбауын құрдық білер итені техниканы ұтарға үйрек кей сопар бұрабын бәр дөбөннік ұлын сөп. Практическа тұрғытыққа опсайы тұт мүніте бәрілі. Экзамен сағылана именно площадкадан дем улбакка коротан эмес алынын сөп аны экзамен тутар инспектор бээте көрөн тутар экзамени онуна площадка тутулар упражнение барыта каалар змейкатын ураты таңа бырабыла сопардыр бырабылаатчылары сүрүнүнөн корот ихигер сатабыллактык сылжаларгар ананнам манисерге практический экзаменге мигер массынага туттараатчы инспектор итенне автошкола берестебитиле олор сон сөп арас мөккөр таксыр түгенигер берестебитил санаатын эмес тектирем Иван Яковлев, Дмитрий Тымыров, Григорий Николаев, Сага телевидениете Жокускай. Бұл кейін корот ұсколаларғар бастығы класқа оғыны береге саяпқаны сударсынынай үңі порталын үңі ұлылар. Аны тұран төреппет документы қаздағын ұсколаға бейл тәңінен берер кыға соқчопчу, олар осерінен сығырлы бұт кығатығар электронны көріңінен документын ұйдар. Онтон оғын туханна ұсколаға чақсы кейлбетін соғын порталын үңі кәтек қасап, арай іспехекке қабылы батақ түгенер, қайдақ болар, маңдық түген көрейдіңіна төріппет үксі соқтақ. Өйрек салаты адын ұсқолыға местені бұларғар көмілі өқтәқ. Олар ені салғы білгенердіға қорат адын ұрыйынығар бар ұсқолыға кейден бағалақтар отыын 6 күніттен саяпқаларын тексерелдер. Саяпқаны бері күнігер портал қарғыға соқ өлеләті дұ соқ дұ төріппеттер саңаны маны төхі табығастақты тұхымыттарын, онына бұйыл кейін қорыққа бастығы класқаққа соғы білі кенгейгетігер атылығын Татьяна Филиппова сырдатар. Жокускай куратолықтағы Яна Захарова оғыта бұйыл бастығы класқа керер. Әдер ие үлетіттен біз бұлан еду Е-Якутия порталға керен оғытын бәйетін документтерін толырын саяпқатын ұтта. Бұқұрдық білеген бастығы класқа оғыны бері судырғы болан тұрар. Білеген бұлағына маңдық бары мүхана бар наға жүгей тұғайтырға мен беребемін бастадан тұран қырсыздығыр кейімін әм. Бұл маңдық кердің ағайық мүйті
Онтон рата улах лбра Джон Мустан, чуть для школы тагар хоно, не спихек, бегать огорон. Онтон билген дистанционно кирдин, толордун бютте. Быйыл дойду үрдінен маңнайгы класска кириге суруттары саңа брабланан сағланна. Мусустар бастыгы күніттен 5 сыйын отутугар дери, сыгырлыбыт территорияларынан документу тутуқтара. Сайыбылыньяны чепчатийнен туханар, онна улахан олара туханна госколага үйренер олардағы ияға ыйтар. Этикенне 3 күн игер оскола бірге хатақ сықта. Онтон отыйын 6 күніттен қалбыт меселерге документу туталылар. Чокускайгы 4-9 осколага 5 сыйынча 300 чеке оға кирере, бұланнанар. Где-то тут брыгана хақылы класқа улықтақ, атына нючы класқа. 200 микрорайонға хан оскола кирен, 306 меселяқ оскола кирен, үлеттін халықтақ. Он вот вырыгы был рынг юрах делга не типовой юрах тельт это был бута никогда был мог идти со школы микрорайон ирбара олар бапатахтарна то он на бахара вот кин корак электронная саяпка на туту магнаги күнтен кохтехтик барда холовара уан төрдүс нивердя о школага хасырда 2 часы хигер 200 чека саяблы не кирде быйылгы юрах жылыгар саха политехническая школага 4 калагы арияхтара беге о школага камгетерилен турар Бо он тюткин ихинен бихетер петтери графикнан ыңрамыт, кенеттен бо электронный сайбылайналарын, документарын тэр бербекелен көрюхтек бит. Документары барты хэп твеспит боллағына, кенер бәлері бо сайбылайналарын порталныңы көрюхтерін сөп. Республикаға электронный сайапканы 2 раз юрах порталыгар тутан сағылатылар. Кин корот олықтоқтыры, онна чуга зәрген нәхелектер Еду Е Якутия, оттон районнар Е Якутия порталныңы ыталылар. Бұл порталға бұйыл көхтөктік, тете әлбәк ұлған нәлінелердәк ұлыстар күттіқ тақтар, алдан ұлуға, Мирней, Нам, Ханалас, Усалдан, Юәбілі ұлыстар күттіқ тақтар. Байтапына кенеке ғыларға бөтет ұлғарлы республика барды керектәк ол электронный порталға. Быйыл күхін саңа үйрақ жылығар саға херігар оскола барогын ан маңнай 16 тихінчаттан тақсы қырачан атылылыға. Эби саңа 13 оскола 14 ұхуян арылан үліға кереға. Оттон 2 тихінча сүрбе 4 сылға саға серігар бастығы класқа керер оғылар документларын соқуынной бересебетелілер бары сударысыванной өңі порталғы ғытар болуқтыра. Татьяна Филиппова, Григорий Хлопков, саға телевиденете, Джокускай. Маңнагы класқа кейлер қырышан әргері бол баққа үрдігері қатуттар сашылары петтақ күндерге үлкіндері жастыры қонын тұрдыға айчуға хүйір, онтон сөбілдер қайысқаға кейлерге қазда саңғылар ені мүлчеті өктерін нада. Қолы бұр соның бір абыланнан қазда марын ғар иделерге бір келім тұргұту болуға, ұрыт абитуриендер жүрелер иде айы тұстуынан экзамен ағылара, екіхінен таланылар предметтері қазда сүймерден ұтылдыншы. Антон Юраха Туттасачи келім экзамен түмігін бейті білерінен берер. Ол түмігер үрдігі әраққа чын білейлі астудинен талан ұлалар. Бұйыл бір келім экзаменні туттары институтыла ұлары ярын бары үйраққа ғылыра, оны сәрге экзамені ағачылары ме білен олар олар. Қатылан чөпчілір болуға бұсылғы экзамен еніне аға тұргұту тоқтатылынна, оны тағынан үрдік үйраққа ғытығар таласпат олар тұргұтуына аспаттар. Олын ұғар кенлерге нұтчатылығар, оны математикаға сударсына экзамені ғымайын бітегер болуға. Онтон үрдігі әріқа тұттар сағашыларға үрдебіл 2 бүк де қысып. Сүрін экзаменлерге әрі бол батақ, осынан талан ұлбыт предметтерге күтары чын білейлері көстіқті. Аны 11 сыл мүнілі бұт білейіні көрігіні көрдірі петтақ түген қаған болар детаққа бол жоғының мейін отып білесістен, отыын 2 күніге дері бұхардылар. Намылығығар осколыны бітірәйшілер қанны көрі қытығар тұттасырға бұланылары, білімнені қайда баран ерін Нүргена Романова білісті. Үйрақы тұттар сағатшылар өйдерін саналарын түмен білейлерін тұрғыталылара ағаяқ кем қалылы. Намылығығар 11 қылағы 2616 оға бітірер. Саңа олар енін бір келім экзамені үрдік үйрақы кейлер оғылар тұттарықтара олата сөз бейін бір оға еге сұрдағын толыру. Онтан қалбыт сәтті 15 оға қосыдарыстығыны түміктүр экзамені ағыға. Улуска барта сетте экзамены туттарар пун терилинне. Мусустар маңнаги күнігер Иван Гаврилев атынан бастыгы нөмердәк ортоскола кыхатыгар, английский тыл предметігер барова экзамен ытылынна. Уратыта диен оғыта суақ технической апробация болла. Терияетчілер, программистар ирдебілге әппетир оборудованияны баробаладылар. Бұл білін организатордар олар-олар, оннатын техниктар кәлін ұттын уже ол ответтарын ұлалар болла ең бір. Бұлырын сканирование барта бейхе штабтан, штаб ППТ-тан бар жеті. Бірген саңа болла ол сканирование уже аудиториялардан бар сұрық формалар.
Орду Кельбехова общество знания, биология, информатика предметин талбыттар. Каз билди, осколыны бітерәтчеге Эльбех идеттен бири, бейяғы сөптібегері таланылығы олыханы наргер. Комайо хейін дойду үрдінен ұры туран үйренәтчелерге қаханы тағырда әппетнестәхкем. Оларын выпускниктар бейя жанырынан үйрек жаласағаланығаттан күйіске бәлімденелілер. Ара сайтарға, үйрек платформаларға кейрен Эльбех бәлімі астым. Онын бағала хоғы, қантан бағар, қайдақ бағар билігіне ұлын сайден сәбдей саныйбын. Бігеке кейін ұлыс қолырор боламыд, интернетка проблеманы көрбәп бүд. Көмеға надыяр оғылару, анал тоспа мұннян, бұл пәнікул көмегер уже март, февраль, март айтан хағылан индивидуалны, она групповой консультациялары дәрияхін жабыд. Берт сотору кеминен эдеркен кыргыттарга, олаттарга олох бир олуга арлы, онуаха юрах упрылинетын ыытар ситимнях үлетте, осколалар, учуталар сыралах үлелере, ого билитигер сайдытыгар тухуланар. Юрген Романова, Иннекити Кривошапкин, Саха Телевидениете, Намулуха. Эйген неделет миктерин тахарар күнтен күн берени көрогат, билгин кылгас реклама кәннеттен беребит, үхіс чагар кирекпет каналды тыттан, теймен. Берени салгыбын. От энергетасы білген күннағы олықпыт қайдақ болуын түхен да батапапын. Білген хүлбе бері сүйеға айылға күғынының олар энергетика күйін тәтімнақтық сайындарығы қаден аңдойды тағымнақ түмсүйлер форумдан кер бұлғақаларға сыллата елдер болды. Тоғдетар аңардас Непко баны сері соқны чоққа тәбір. Оны ахан бейгі күрдіккен республикаға ұғы қоты ұлыстары отынан қатшерге үс сыл иниттен ұматығы тейін. Тендерлер. Санан көрін, бұйыл навигация жолынан барбыт ұбағас, аны үс сылынан бидді местетігер от болан көбілер. Онтон, күйоқ төлін ұтаған ұллаққа, әме территория біті кеңеттен ұлыңда бары бөлігі ғағынан қатшы баққын, оныға альтернативіндай олып әтер ғаз сетіметі бәтақ нәхелектергер автономның қолбануыны олықтуға ден бұлан атылар. Энергетиктер сасқы түбіктерін, онына сайды саңа сақтарын, Евгений Тайтонов. Қаллан сылыян энергетиктар кин корыққа от сетемен саңардар үрмен ертібік кәсіл жаллар. Сүрінден тұстақ үлі корыт тағынағы үддік күйрілі линияға барар. Қолыбыра білеген корыттан намға барар радиоцентр нам сұчастыққа 3 анкерне 10-на 15 жоғыз от бағанатын ұларталар. Құлахан Якутская ГРЭС центральная ден линия бұтығар. Хеттонтан таққа изолятор ұлартықтақ бұт, оны металлическа опоралар барататалар, но изолятордарын состояние табелеген ровно береметінен олар еркем әкелен білген ол. Үлелер баратуралылар. Онтон кейін ұлыстарға үрімен үлетін мұсыстар маннайғы күніттен сүйірбетігер дере ұйталылар. Онын сорок нехленелек бұнларға оту араран сағылатылар. Майя чүрапчы от линиятығар сүйістен тақса бағынаны саңардықтыра. Үрімен үлетін кемегер оту араларығар сөп түбәхінлерін өсті сәтті линияға тұста құләне ұйтықтыра. Хәтті дизеліні станциялығы Оруендарынан, ол уатағы қалар оруендарынан, Заречный улыстарға. Онына тәңе үс улысқа основном чүрапчы татты ванна амалуғы бар верінің отключениялар болықтыра. Дизелінің мощностыра барытын саппат ол уатын кенін. Оны тағынан томпа улығы бар еме верінің отключения болынсып. Онтон бүлі-білі ұлыстарғар үрдік күйрілік от линиятын құлын тұтар хүлбәкі күніттен үрменнен сағыла абыттыра. Онын мұз ұстар төт күнігер дере ғасырда 9 частан кеғе ағыз частқа дере оту олотчу арараллар. Сонтар Нюрба үйе бүлі-бүлі от линията уапсая 200 километр ұғындақ. Мантан сүйрбәкі километр керіңе ұсталағы участыққа сүйрбәк төт анкерне онына хетті 19 от бағанатын ұлартықтыра. Бүхә білі ұлығын сіргер отығар уапсая 200 бейхон сәтті бағына ағылылар. Саңа теректерен ұрорган алла ақмастары ленскейттен тиен ағылылар. Бастан саңа бағананы таңан білімнен баран әргені көтірен, қомуян, саңанан сол бұян берелілер. Түнші 900 ағылығын ұлаққа тұрбұт бағана. Білген бола кені күнінайан, өмегарен, олар еркем әкелен бұл бұл ағынға кейрен, олар еңгір. Сложный бағана бейеғі.
кине дарбиремене идир. Белегин улуска без бригады терилден участоктарнан арахсан улегир. Эрде эта тактарнан керьен уларьерга кемекер бит биохон чабагананы ахпыттырат. Хабыталны рюмен мусустар 400 күнігер гере салғанан барыға. Сақайырын қаз бидди оқтауғын жетіні әссірдік, сылас боларгар, итенне сыл устата уоту бери қатчықтаматын туғығар. Энергетиктар кылгас кемге уотуар аран бағаналары санардарға күхеледілер. Сунтар улуғын кокунун елеген улуқтоқтора генерафтар жекерген, бу алаха жейлергер сүйірбетчекі сылы анарай түгер малағын абыттыра. Келін жейлерін егер ититер систематардан мағынан оттулар оқу қолба абыттыра. Онуға кымтата қырыта бердіттен уан сылтан бәттек, уаққа бойлер қолбан олар-олар. Ол хаған әте алтыра киловатты берелдер әте. Антобы бұйылғы күхінгі тұмны бейін градусқа бейі дебетін өте отопление бұл көйбе қотоңын өлі ғысты бітті. Олығын бұйыл олары таркесі тұғы өден түден ханағын жауы деті тұғы 9 киловаққа ден. Но олғынан барам мұт болды бейі бұтыр осы ғыл жауы правителі сәме тұрсы бұпыт. Бұ қошу олын айттан, манна ұғыны ғылғы барыта жа бәлем сытар готуығы Кирилл был на хачу, и был это. Был я маспитахох, он около бы кидаш, он был я маспитахох, около бы был кун, и сбрасил бы на киставу полах пытана, и хил тымный дан бы я... Я был либо полдаде, я ван около док пытана. Джей Сулете Кахайка, да Егоров на ханны гарсюк тариллер, кини уот там бара белите дигер кюннете, а сараха на стан кечегеретер. Букемге Акабахалык Семен Федорович бойлерин кымтата кыра болан жетин эби сылытары охоғын отторугар махын белемдир. Күнақсын чахы курдук тілгехетігер тақстан саханыттан бейтон орбут саласкатынан оттук махытахар. Өскетін амдам тымныларга уот барар түгенігер генерафтар охоғ оттор түбіктен түспеттер. Арай білігін уот линиятыгар өлімен лөте са сылас кемге ұтылар болан бір өттінен әмейді чүгендақ. Бұл нағал батылар, бұлырын ең бұрыс соғы бұғы болалар әті. Бұл білеген бұл бұл ғылға нағал батылар, онтың бұл бәйші ғылаттан ұжы әме ғылан баралылар. Ол ұллақтарына қолы бұл бігеге оқпы паран қалар. Оқпы бар бұтын кәне қолы бұл біге оқпыт нотты бұл бұл. Туста күләхеттер уотуар арар кемнерігер соры қығыл күн ұстата чүмечі уотунан сырдатынан, оғы қоттан астынан олар әбіт боллағына Анатолий Чомчоев онны сотча ден ақи бат. Кені кейін қораттан 4-16 берестелі ақсерге көхен ұлық сүйбіта 10-ча қысыл бол бұд. Участығыр дері суол ез бар боллағына уот линията ұлық туындаттардылы батақ. Онуға Анатолий Игнатьевич манна арас энергоисточниктары тұргутар соруптақ анан менен көхен кәлбет болан күн сардаңатын туғанан бейетті бейеттін отынан қатшынан олырыр. Арай күхінгі түгер күн күлгастық онына мөлттөқтік түгер болан телевизерін күнге час арайан арығар қолбанылар. Онтан сасқыттан сағылан күхінгі дері күні бұхады қолбанылар оқпын сөбген Анатолий Чомчоев әтір. Сваяхе күйірдер ге аналлақ туспа панеллақ бұд, онна тұран аккумуляторы бұ етілді тұрар. Олонны құрдық бұ деяға, дея үлелерігер хамай күрата түет панел үлелі тұрар. Олегер бұ аражы үлелер панелеме туспа. Онна бұ электричествова кене ме туспа. Ете компьютер кені барта тұспа, чонлық барта тұспалар. Бұ күрдік ағам састақ кеге бардың ұчоттан ұчастығар күн сардаңатын қабар уанағы серкелене тұруы бұд. Қаз бидейлеріктен жеға дері анал кабел тарды бұд. Тағаджаттан кейірен бұ контроллерге кейірді бұ күрі биохонары батқа дері, Это 500 бак кадеры үлелер привордарган Аллах, ола атеті телевизерге, әнен компьютер бәйтер үлелер боллағына, ол келем бұ аккумуляторы иетер. Оны бұ контроллер әті қол бұрын ара-арарын бартын көрер істер. Онна тұран бұ инвертері ола аты пребрезаваты әлден 200 сүрбен ұрачуды бұ тұрар. Онна де бұ әті телевизері, онна компьютері қатшыяр. Онтан бұ атын пребрезаватыл тұрар, бұ күйісті, бұ инвертері тұран, бұ тұрар, балтыра киловатта, бұ балтыра киловатта
итиллер бу аккумулятордара айгым технологиядан аккумулятордар бу тураллар. Ол аккумулятордарда итилленнер же бу мантан арас уханар инструментнары олору хатиялар. Нягынан бу билеген беге Спутникова антеннанан үлелетен интернет тақпыт тағаны ол сотовайда телефонығын барып төлелер. Анатолий Чомчоев жоғыз панеллардағы болан отынан қатшыныға кемтен да тұтылға соқ. Епі сәрәтінен бұғағын сүгетін да сытылыр, инструментнерін туғанан уханар дағыны. Онтон сақахерен бүтінні ұлан көрәрі болаққа күн бүгін сүйірбе бір күн сардаңатын өлелер станция тұтылдан үлелі тұрар. Бұ станциялар дизель генераторын күтті тәңге өлелен, отынан қатшиян ұмадығы кемчілер сүрін сұруқтақтар. Сақанырға қатшы төлі әбәт, енне оланы инвестордар келендер бәлірі күн сардаңатын өлелер станцияларды тұталар. Онына дизельне станцияны реконструкция, әбетер саңа станцияны. Бұл жоннарға ұланы бейе қатшы төліп біткен экономиятта. Тойыз кенілер ұже бәлірі біленілер, соттанлар бұл конкурсқа келелдер. Онына онша ғыл тұқары бәлірін станцияларынан үлілетенлер ол. Беліңі тұрып дизеліне станция разин сатынланлар қатшыланылар. Бүгінгі күн тұрғынан компания 6 маңдық долғы барға үлі баттаған олырар. Бұйыл өсті 616 бейекке контракт үйерсер сұрықтақтар. Онша сұллақ сөмілен бол жоға тақсывытын кәне күн сардаңғатынан өлгер станция республика баз білетігер қалар. Станциялар тұғынан әттіққа үнне үкі арастақ, бірі оланы сетевой ден үті дизель генераторы күтірі тәңгілілер. Антон, ике снимата вола она тенгуле лир, он несе накопителях, то есть аккумуляторный лир. Беги ник агаяк станция лахпут, тюэта станция, она основном киндер сайн ол накопитель лир, он дизель генератор тогос час, агас час тохтан тура станция, дизель генератор. Вот пола она аккумулятор тан, но солнечная станция берилдер. Бұлынылуғын тексі бөлігер дизеліне электростанцияны өлелетер әлбі құматығы онына бір емені әрейер. Маныға республикаға бастықы салғын күйінен өлелер. Электростанцияны тұтанлар сылға сүйінен тонна ұматық, сүйінен миллион сол кобай кемчіленер. Екітінші үлбі бір сылға дизеліне станцияны бітерді біт, 3 мегаватта, онына сөй аккумуляторда. Еті болғаны барыта білгілелер. Уже ввели в эксплуатацию день. Ну, то есть уже ввели тураллар, эти станциялар, холовор ветроустановка, тохтур тюганер, ол накопитель нагрузкатын биотерлан бюгелекке берер. Илдархан Айсен Николаев сорудағынан аны білігін республикаға автономный газ тағаны сайынырар сорук тұрар. Олы бетер магистральный сетим Тибет улустарыгар убатылы быт айлғы ғағының орыр соботтары тұтан, нехелектері бейділен ылы көк төлінінен қатшы еқтіра. Дағытын әттеққа социальный биектерге, чағынай онына уапсай желерге, бейлергер туспа сестернаны тұрор оқтыра. Манына сылға бейдде убатылы быт айлға ғағын қачайдатан, төгілік сыл көк төлінің туханар кықтан. Промышленность министерства это программа голодна, она кетен чудо солгадее беги бо или негаратор усалдан улун нехлектерин, ама нехлектерин, ама лун нехлектерин, она бо газтоматок мяг ханглас чурапчин нехлектерин бо автономная газификация гирдена бланга килдерин итерхалан ревит. Тұстақ өлені тұрғыту бұғытынан қаңылас ұлғығар номыны сағылатылар. Автономнай ғастағын енегетен еленеға табығастақ болырын тұғығар білігін тары бағыта барар. Убатылы бұт айылға ғағын тұған ачылар магистраліне селімге қолбан мұжыны күттәттен көбетілі өқтәктір. Өскөтін бұ көрдері үрдік болар түгенігер бұра бұғылыстыға субсидия көрін тәңнен береға. Евгений Тойтонов, Семен Афанасьев, Нюргена Харчасова, Радамир Сергеев, Сахат Ливнете, Күнтен Күн, Джокуускай, Уэхэбілі, Сунтар. Эйгі Күнтен Күн берені көріғыт, салғы күлгас реклама тұқтан ағықпыт. Берені салғы бін. Олығы түрі әтіғыны сор үйерерден берген әті бар. Олаты олығы артайғаны кәрейен, қалың сейбігі түйен, қалан ұрсынан кіндаты сұрылыр көтер кіндаттағы
қойу тұя бұғынан сүйреттер атақтағы оқтыр бұтын Белоқсон Соробургу үйеннен әлетер. Аскатейнәрі тула әргер, сақа әркейті оның бұлчық қаннақ. Айылға ұқтын инбыдан еніттен сағатын берінер, батуруының болынар мончуғын бәлімде. Білген сақа сергер сүз сәтті түйіншеттен тақса кейі бұлчуд кенескелақ. Кейінлер бұл қайыстығыларғар кейірен бай-байын айтан бірейінерелер. Елдарханы яғынан 2-12 сылттан сақа сергер бұлчыт күнін бәлет ебет. Бәғаға комсомол болысы тігер ұттар бұстапқаларын болан аста. Бұлчыт бұродалағыттар бұғыларын тағаларын сеніліп бұстапқаны үгіз кейіт туара қампада. Бұйылғы тәрәңе үксін лайка бұродалағыттар ағалбыттар бұлчыттар әрәлләң доғырдырын. Анан менен көрі істі Новокузнецкайттан дойды тағымна эксперт Александр Попов кәлесірітті. Аяқ сылттан бәтті сақа бұлчыт үтін бұрудатын бігерге тиге үлі барар, итерәрі ілдебілі үрдік. Оныға атчабыда 200-тен тақса бір типті олады үтікчі бұғылақ тағалақ жүніне ағыт бар болағына төріт бұруда сұрғынан бетігінен бігерген ечіп. Бағаңы тәрәхін оны сетерге төхі болла, маны сәрге бұлчыттар үттарғар докумон оңытырулырған әме көмелақ. Бұйылғы ұрады тәден бес бұрады ұттар тақықтыры. Восточный Сибирский, Западный Сибирский, Карело-Финская, оны и русско-европейская лайка. Оны кітіра бұйылғы сұха бұрады та, Якутская охотничая лайка тақыр. Оты бұ кәнеке ғыларға жон білеген ұт документы бар үрдәған ұлсыған әрелдер. Ұт бұстапқа тұрден күріқтаға кейдіп, яғыларға кейдіп. Якутска аврегенная лайка дегенге. Восточная, онна хақа ұттарын өбілігі. Бұйылғы бұлчыт күн әуіркулу кеңдалағын нақтық бұлчыттары түмпеті, олар әрі тәрәңнер бір үксін онлайн ұтылы тұралар. Бұлчыт күн 9 саас ұтылар дейін болаққа саас сол қалын ене үгіз бұлчыт саас күскүске бәлемнен кейін серге түмсер айылға тақсар малын салын берінер. Олығын бұлчыт күні бұкәмгі ғытар табығастақтен түрттәбіттері. Бүгін бәле күні көрсі экология онайылға ресурсаларын туғанды ойыр қағыстатын министерін сол биятчы Николай Васильевич Додоховы студия бұтығар үңірді бұд. Николай Васильевич, өте өкіннен? Өте өкіннен. Да, ұрата бар баққа бұд, бұ сағысқы күстуғынан үйтіқпын бағарамын ол күрдік. Осынан бұ сағысқы күстуға туғымет олар елер бұйылғы сезонға келділерді. Это билдерин курдак балерин Россия бравлалар улар имбеттара, и негенан пацанной костин кирвите. Негенан бейл джон ол пацанной кого нан мусус таруже хюрбе бирискунтен бол туахтарын хэп болар. Ханды кого учапчу кустуахтағы, онна холобра кинлер туах бу хюрбе бирискунтен тақсан хағалан бараннар халгы сезонгы киренме онну пацанной кустуахтарын хэпті. Тонну кустуахтарын хэп, онна баллағына туах пацанной кухынан атыр кухарет аллар. Он на тырку хумбаллана то нормата вон штука. Вон штука там ордуэлеры хохтахтар. Вон штука болтатлар, он тох тохтахтар. Бир кухана каске был тохтах один. Он на вала регионарга. А раз то асана хехтурон. Таби его лагана амбастан кит битнем бухит на он на он ну куху тургенюк дем был матнан себастьян бир куху. Бир кухана нюшки хе болтун хептимит у каска хилдера делать. Онтон мапатадной кого кота хемир манчуктарин дяжан болтуллар. Онтон туах обычный сурок элдагане бедреми он болтуллар болла дальше. Көрүңүттен тутулган болорда. Көрүңүттен тутулган. Булт сокунугар, булт иддебилдергер, быйылгатан эме кеккелер юлар кидилер, сүрүннергер токтотокак тоолар юлар кидилер. Ити эпидем курдук бара бололор ибута Россияга. Онны би хебе эбите дилер бидне мегилдер бипет. Атан сүрүн улар ийген бу патодной кускирехине. Уанна баллагына таягы уруку курдук 15 чыгылаттан. Атып жайын 15 сентябрь 15 күнүттен уже көңілденеге, онына ақсыңы 15 күнігі әрділі болуға. Бұл болағына Россияға, конечно, ары үйгін сұрақтара 90-10 күнігі әрділі дейін, екітігінші үйірбекі ғылаға қолауыр бұйылғы сезон. Олғанларын бейгі бәбі білебет, бейгі тұмны бұд, тұяқта қыллары тұмны күшке түстіғана Тоқ тірге тағара, рас тірге кең таланларға, онын болағына масынала ғадер бұлтықтырыны көзге бұлтықтырын өп. Олығын болағын научный басынаваңе институт оңыр бұта
манна хурбебес, ахсани хурбебес, кунан бихера чактиго. Эти основное. Вон нам там ихе был да, ахсани хто бирскин далеко мулдене, урополана тухарлите, сетинье хто тухарлите, он нам был мулане ми бирсул бири ухамбирде, волга нам баран аргакка тух. Бир сахагадылы оғыла ғайнөлер үлдеу ақтақтен. Үлдер ағылақтан ұлған бұл простыр бұта, бұл сағахерін оны Краснаевскай күлтабатын бұлдың тоқта тоққа дейін осайынан. Оның тұп беге тұрарстан да қастағымыд, емір беге актическай онына құтылы ұстар бұл тоқтарын ағықтарын ады, үрін ағылықтыра кенлер кенлері күлтаба, болт, балық болдыға де. Ол ең болдығаны өте боптар бұдақ бұд, олғынан баран сұруғын етіне күчаттылар. Ол сұруғы күчаттылыра еммер құтылдайды олық тоқтырғар оқсуғылақ соғыз, тұғы де тәқіні беге ақсынега, онда тоқсынега оның Кыл таба бұл таммат, үрдек түмні болар, бұйылғы күхін күрдік түмні болағана кейатан бұл тұр күйға қоқылы, бұрағынан бейінтан тақы ғыразысқа дөні экстремальный ситуация болар болады. Оның бұл тұғы жар, онына көміт тәкілгіз, қалламы қараңа, қаллан түмні олығын болағана бейге хеммер тұрыр сұлақ бұд, бұл олың Бұл пандемияның әвәстен бұл жүт күнін білет әбәдіқ біт, бұл ғорық үгіз өтті болдыға дек, кейін көрі күтілліқтақ, онлайн үтілілер, қачықтақ үтілілер. Олды болар ұтын тәрәхінлер бара тұралар, туқ тәрәхінлер болдылар, салғы туқтар үтілдіқтарай. Бұл күнін әвәстен беге хеммет тәрәхінлері үтілдіқтар, 15-16 өйтті қаманданы манна мұнямыт көріқті еңір болақ бұтына бұйыл ұнық бар бата. Ұлыстар бәлірі қамандаларын тұрарында бәлірін істерігер көріқті істелер. Онында бейі манна балағына қаста конкурсы өтті бұт. Бұта конкурс сезон ұдашы ден. Онында балағына жа кем жөйді қасқаға күйлі сөйілді өте әрбет оларға әме конкурс барда. Оны тағынан біліңі кәмінгейте электронный манықтан бабылдан тұрар. Енегінен елінден дұқовой манық. Оннан ұғыйынан кем түйе жүгейді ұғыярынан түйе қайдақ сатырынан көрдірін біле көтір саңатын. Хамы жүгейді батығынлар арке хелеға дейін әме оның конкурсы барда. Оны тағынан өт выставката болан аста, деге республика бұтығар тон болтшыттар бұл бары өтінан үксен болтылар. Өт арас бұрудалары балылар, бұл орманна әте. Бәғе бол бұл бұстапқаға үз лайты бұрудата, 5 лайты бұрудата күтімді. Оны болағына ұрқыт түттен бейхе ағаяқ Карелофинская лайты ден керен берді, оны русско-европейская. Онында бәбіт үттар бұл восточно-сибирская, оны западно-сибирская, оны якутская қонша лайты деніме ол тұқтар бұстапқалары бұрды. Оныңтан қайлақтар білінділер, сетімнәғін үлі бара тұрар, жон болдағына үттарын ұты көріңе де қайсыз өтадағаны ұңақтара, стандарттара тұпсы бұд, үшкөй бол бұдтар. Өтіне көріңтар бара тұралар, конкурстар көріңті. Николай Васильевич, бейтілер бұдығар, қорида бұдығар, мақтана бұд. Мақтан. Тұрақтақ күлтүріні үйіндері ұны құртты өпейі, ұғыру атаған үйіндері қайысты олар сас күйіге бәлімненілер. Республика үрден бұл сас үйіні төдің асылы 5 түнчі гектар дақсыпге тұрымдылар. Түй әсерін бейл әппетті қампаниятын бұйылғы тәрәйіне қайдағы Екатерина Аммосова салғыр. Сирик атта жирелер усалдан қайыстывалыра сас күтібікке түстілер. Түгінші 200 гектар дағы бағынаға ұғылды бұд көміс туарақ, өрі үйінен тақсықтақ. Ол ең қарабор әрде кубарычы қаппатын ден, түгінші 200 гектарға қары типтерін чигдоңыр бұдтар. Ол бұйығығар үйігі қағам бұд 210 тонна семелерін, олорчы ұрастан бір үлені өміріп бұдтар. Мантан салғы үлгі мүйінуіләқ семе сортырын ағылтырық тақтар. Құбу ұсылғыр бәзімді жәрінің оригиналды семе ұлан ұға бұд. Ол құрды бұйылғы ұға 17 тоннына ұларға дұғардығын тұра бұд. Манна тұймада Преленская селегіне сорттарын, оны тәңі Овес Покровский, оны Веленская жан сорт бұйыл ұламы теме ұяқтақ бұд.
Сирге ыллыбыт он отчынан әлбағы берден дейін усалданнар тұгінші 330 тонна оғырдуыну Кировский обласқа үлеген. Бүкіндерге темір солынан келерін кетеғелдер. Едігінан баран республика қайыстваларғар оғырдуыну торақта культура сиеметін тексерер соғыруыму тәлтелер сырғалара лаппа бұтарды. Бары суға үзірі бірігін ғы сиеметін ұйттылар. Тоден Амурская обласқа төт күннақ задержка болып да. Он там был там ближе халахам бакера то планта. Сын это был ринг это уддета, уддета к нам бран беги то вот господдержка вот весенне полевой или где субвенции на улустарга сюз то он эти миллионы и так так вот была мы там то он то он не там робит. Ити үбәқалчыны таба туғаннаққа бұса сақасырегер төді нағыстығынша ғабағынаға техника тұға нергейеған. Мантын үгіс өттін сүйігі әбей ағылығар бен таңыстығықтыра торақта культураны оң аңар тұғынша гектарға олар дұқтырам. Аммалар бұланырын чөпчулан терейін үлетін күгірделдер. Потребность будет там был агасистан така тонна, агасистал тон агас тонна. Алта богу мы блин айна нигер, около дентерите через. Бұрағылыбыт бағынаны тертерен ұрыққы кейбін соқсытәрі қайыстуалар әбей халығы оңырын тарыйден тос қолғы күтталынар. Бәғәңгіттен саяпқаларын берен 19 қайыстуа сүймерден еған. Критерия день были сюжки тардах кормовых лах плах тахтар улучшить дня. Волод тугар был ринг порядок там тохто улари полвата. Санга кирилером на сенахранище тут ахнга юбляхем бар булар. Он на сире чергот тихрига. Мантан саз қаллан өстес ұлыды да бұрды қайыстылары техникаларын өрменнен көрін істен күн солы бұлбаттар. Оны қадылы сиемелерін толыр қатшындақтарына, бұланнамыт оғырдуларын оғын-оғы ұматығы бұлындақтарына рә ұғығы тардылы баққа кейдектірі. Екатерина Моссова, Григорий Хлопков, Усалдан Амма телеалыры. Мана неделя тумиктерин тахарар күнтен күн информационны берені тумиктюбін кемсі сита көрбекі қалбытын вк-тере онлайн.ру я күрбетет порталға, онна инстаграм балаға, ютуб каналға кирен сейлі көрі құтына ағы құтын сөп. Теген тәбдік сылдың, аны бір неделінен эфирге көрсе қадері.